proved himself a pole man. We just have to see if he'll be able to dominate this race as well. Let's take a look at the final ranking of the MotoGP race.